Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán aziyar hóboror hotá hoitó mone hoór. Baáre zetará lobi gorór, polisi gorór, naingari gorór, híinoré dúfalai aziya. Yá baade Manengor bútore zetedilla tholai añáppui asé, ítararé dúfalai. Afresa zuab dibolla ekkuare. Mi online or torofottí Zomu Tuaingar hotá hoibar zimma asé de híte. Híte hoódde ki, mui buzóm de ki gelde fúruwa saifar mabala ekkán loi Amerikanottí ade Japanottí kissú gutáiye bálla zinis yián ot faiyé. Ottói baade Sina loi ade Japan loi kissú kenkua óil, onorá hoi faro. Yiánor babote añár Manengottí ekkuare keliyar cúña goijjé. Buijjó né, Manengor bútore honó dec nái, honó dec táiyo no faribó, ar honó dec loi zasé honó dece kessú goríyo no faribó. Keliyar zuab. Manenge hoódde yián sirif one China policy en goddé. Sirif one China policy. Ar honíke nái en goddé dare zuab diyé. Japan Wangri Cóngor nam dóri zuab diyé ekkuare. Buijjó né, ziyán Japanor Wangri Cónge, ziyán hoóde, policy mazé zasé, hoiyé hotá yiánor mazé zuab diya zar. Yián hoiyé de ki, Manenge anni né, Manenge hoódde yián. Boicó Mujib, ói ya, iye tamada, Boicó Mujib mi online. Sina loi dol ói baade conference or mazé aiyé fúna dedde. Manenge hoódde yián. Ehóno muúmikká yó zindigi bór sibari mazé yó decór loi sáseng óto. Tar baade, bondú decó. Yá baade zasé one China policy Manenge hoódde yián ar honíke nái. One China policy r bútore, hér bútore zodi nemele fette gorí, honímikkátti zodi mabala ói aiyé dóile, abriwa thokain gorí, Manenge Sinare gorí, Sina loi gorí zaibo de yián ekkuare keliyar. Neme na fette lai, héen goddé darit. Buijjó né? Zodi neme decór bútore zodi honó ekkán mabala zodi aiyér héen goillé, Sinaye abriwa thokain gorí zai, añára Manenge hoódde Sinare abriwa thokain gorí zaiyum. Ar honó dec nái. Keliyar zuab abbe. Toi né? Abbare keliyar zuab, duniyare zuab diyé. Hár decóre zuab dibolla ekkuare. Manengottí honó decó nái, honó dec loi sáseng ó nái, honó dec loi sibari ó nái, sibari ó Senar dec, bondú dec zasé táibo de yó Sina, dec kaguri goribo de yó Sina, Manengor dustor dec hísabe Manenge abriwa Senar hoódde yiánoré thokain gorí zaibo hoódde hotá yián. Buijjó né? Sirif one China policy en goddé. Ar honó policy nái. Buijjó né? One China policy, Manenge hoódde yián support gorí zaibo, thokain gorí zaibo, nemele fette gorí aileyó Chinare support gorí zaibo. One China policy en goddé. Ar honó policy nái. Keliyar zuab. Tóile ehón hotá edde. NUG tolain tammai keén goríbo diya. Ekkuare de min zamana bale ze akéri zuab diyé monti. Honó decór nam no dóre de darit. Japan ekkánor nam dóijje de. Kala Japan loi kenkua óiye, Sina loi kenkua óiye. Yián mi hoi faram. Japanore ekkuare keliyar zuab. Japanore mane ki duniyare uddá zuab Amerikanore. Toi né one China policy, Manengottí honó dec loi nái, honó dec no lager en goddé. One China policy en goddé darit. Buijjó né? Toi dec loi, dustor dec hísabe fúañti añára yiánoré keliyar gorí ekkuare, ar honó policy nái. Tóile Amerikan Amerikan hodin buzí sóde ki Musolmanor uore gabdar. Kalla uore Musolman tin nai duwa. Musolmanor, Musolman de hijra duniyait. Hétolla. Musolman hijra de héte, híte bom bom zai Musolmanor mara goi de. Ar honikkare no mare. Ó de musolman ítare fun lagai de. Sai Sinar muúntu Bormare ke maitto hoó zai, maribo né? Zindigi to maribo né? Zindigilla mui dóngor de, mui buzóngor de ki zindigilla no maribo. Sena asé de tálla. Honodin no maribo ín. Ín hoi fare tara. Ín tara hoi fare de. Yukren gánore ki goijjé, tula diyé de, mari Rasiyar áte zul gora faiyé. Ziti farer né, ó de Rasiyar fot dóra goribo. Rasiya hottó. Rasiya hottó. Yukren, tui ai, more ai. Molla Salam taró gai. Honikka loi no óis. Noóile toré loiyóm. Ki goríbar? Há? Amerikane ostro tún omura de undi undi bol diya de hoór. Há? Natu matu engori dahár eri. Zul gori felibo. Etolla Amerikan Amerikan hodin lorai gorer na, lorai basola en hoito saile. Olla, Cinar ade Rasiyar muúntu saile, ítara lorai gorer na hore, í musolmanolla bol. Í musolmanore mare de kutta mara ban. Hánna gone Falistinor mazé hodún lorai goijjé de, engori Israelore lagai di. Here lorair fous asé niki, ostro asé niki, nuclear asé niki? Sai nuclear asé de ítara ki maitto hoó zai? Ítalla honodin no bazibo. Toi yá yó Amerikan hoddé, Amerikan, European hoddé híine. Cinar muúntu no aibó de engori zuab diba zide ze Bormaye. Buijjó né? Jommu Tuange engori zuab diba zide kalla hobar né? Kengori zuab diba bana dare? Decor bútore hono kessú óidde óile. Nemer bútore, decor nemer bútore hono kessú óidde óile. Everywhere China, one China buli hoi tok engori zaibo engori. Ki goribi gor? Ekkuare hoó félai de. Híte hoiyé one China, Merma hoddé yíanottú bana ekkán one China asé, dar hono dec nai engori de. Honikkare no lager engori de dare. Clear gori. PTF e adde NUG e video yián loi beci kélaiye social media t. Buijjó né? Beci kélaiye. Yiánor mazé zasé cipher mamela loi adde zasé Amerikanottú policy re zasé Myanmar or uore zasé ekkán saf aibo balla hé hísab gori zasé Jommu Tuange hotá hoiyé né. Híanore ki goijjé PTF e adde tolain gori de ítara Amerikanor policy hoóde Myanmar or mazé hoóde Jommu Tuange chenga goijjé de yiánor mazé beci hoóde dorar. Hé, zeto hoiyé, aijja aiyé de zuab dile de riya. Yián gelde 21 tarík kán niyalaiyé de no. Yián gelde haliya 20 taríkor mazé niyalaiyé video yián. Tarík noya diyé de. Buijjó né? Tóile video yiánor mazé ítara PTF e beci kettali goijjíl. Amerikane zasé cipher mamela loi adde zasé jinis yiánor mazé propaganda goijjé hoódde riya. Media samale adde zasé ítara mani tolain goródde yiánor nam no dórodde ri ítara. Accá, babul no hoódde ri. Ítara propaganda goijjé de yiánore Jommu Tuange aicén loi gori buzai diyé de. Yiánor mazé to zasé military ye ítara kessú báippe Amerikanor babote zasé yián ói aibo niki buli hoi. Yián hoi fari baade aijja clear gori zuab diyé ekkuare. Óde video yiánor mazé deki fariba hoto dilla goijjé. Clear gori zuab diba lage de ekkuare, halas. Dasi gori zuab diyé, duniyare diyé, ekkuare one policy. Nizor dagor dec, nizor decore sómolodde dec, nizor thutamu adde siwari gorodde dec, engodde darit. Atún ebbare clear zuab. E video yián gelde horuwa niyalaiyé 20 taríkka. E video yiánor mazé e zuab yián dile dóri ekkuare propaganda goijjé de ítara, PTF tara.